Witamy bardzo serdecznie w Głedowym Wedowku Kasiebę i Świat. Ja się nazywam Adam Hebel, a dziś z nami specjalny gość Gwiazdor. Witam bardzo serdecznie, jest na świecie pojawił, chłodza sobie do domu i dzwonię, żeby dzieci wiedzieli, jak się mają zachować. Nawet nie dzieci, ale też starsi. Gwiazdor, a nie jednego dajem, że Święty Mikloś bierze dwie zmiany, 6 głednika, a później na święta też przelozie. To prawda? To Świętego Miklosia to zabaronili, a tak po prostu jego widzieć nigdy nie było, on tak po trześku przechydał, ten biedny Mikołaj i szedł dalej, gdzieś tam świat, że jego myli. A jem bogatszy, je przechyda, ja tak po prostu z tym prywdzewem od rękama, a nie tam ten piera bumków czy wędziel, co to on i tam je płekły z Świętym Miklosia. No i jest jaka prawda, może bez gwiazdur, tak jak je, ale może też bez pani gwiazdka, ona kunski naci, Mamy jak je. Je i chłop, i białka. Jo, ona tak na bielo wezży, tak łeblekle je na bielo, nie takie gębkamy fajne, lepsze jak je, choć je też do najstraszniejszych nie należy. No takie prawda, no co, czy je wezże tak, żeby mnie miale sodzece błejec, jest tam ciasto. Ale zare pogodę sobie o tym, jak wezdzą Gwedę na Kasiebach. Jest jedno pytanie do Gwiazdora, jak maso i widzi ma, to może, żeby Gwiazdor so nie musiał później jeść tam fatygłewa z domie, to cię, Jola, to styś coś do stuna? Jo, albo nie. Naprzód pyda. Ne, jo. A jakie pocesz zmówia? Może stać szteczk malinci, proszę. Panie naś, chleba w taś, woszta wranka, błegozanka. I teraz głodni, żeśmy musieli nafutrować. No dobrze, mamy egzamin zdolny, to teraz dla Kasiebę i Świat. Apart pióro gryfa, który tu krążył nad Kasiebą i ustawił to pióro, bo stać ci ligopis, a tym żeś tyło występował, chłopie, Bóg zapłać. Piękny egzemplar, widza, że pisze, także ślest do Gwiazdora napisze latos, a tymczasem my rocimy na Gwedowy Wedowk Kasiebę i Świat. Na jej programie są dobrze wykończone i zanka dobrzyńce. Solid Invest Poland, wykończenia. Energia do informowań dowona ma Akademia OZE, która pomoże sobie zaciąć kariera w łednowialnych zdrojach energii. akademiaoze.com. A tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udatkowieni modernizację hecie. Kasiebści media wrzucają weź sibik z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. W Kasiebę i Świat wsiedkłe na glans dzanka dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. W naszym Głedowym Wedowku Kasiebę i Świat głesca naszym je Roman Drzeździon z Muzeum Puczci Zemi miona Floriana Cenowe. Gwiazdor ju był teraz Romeka pogodume, no przód łe Adwence. Jak to je w Adwent? Halo? W Adwence to grzenia ledzy tlecie. Grzenia tyś musi zemia wyspać. Nikt nie może na tej ziemi robić nic, ani nic. Dzisiaj klimat by na to pozwolił, bo je ciepło, ale nie można. Dzisiaj, ale grzenia to jest grzenia i on musi pilować, żeby na tej ziemi nie robić. No i lecę też odpoczywele, rychtowali co do tych świąt, byli też taci, co mieli szopka z majstrowuny i oni chodzili do domu, zapowiadając te głedy, co wnet w dom. Gwiazdor się pojawił tam sam, to znaczy tak starsi gadali, te bądź sztel, te cechłe sedze, te bądź grzeczne, te krzyczne, bo Gwiazdor chodzi
Bo gwiezdor sleche jak te tu do meme peskujesz te. Jo, w niektórych wsach był to gwieźdź i dziś dnia jeść w kamieńce szlachetści gwieźdź chłedzy w adwence, to tak pod końc tydzień przed gwiazdką i on spiseje te daręci, ja ci chcę dostać od gwiezdora, czy też od pani gwieździ, bo to w rozmaitych wsach rozmaice tyś belo, to mogła być też paneśka. Nie? I oni są tyś rechtowali te gwiezdory, te gwieździ, te paneści, gwieździe, majstrowali te maśkary, te przezebleczenia, te larwy, bo kiedy musiał mieć ta larwa na sobie założone, albo wymalowane gęba, to Carlos to też zbieralo, a tego nie bze, bo to nie żeniali, jego bialka nie puśćcy. A bo to blues kawalerowie. Jo, kawalerowie, nie? A ten wojsku, a może przejedzeni, fajnie, jakby przejechał, bo on w mundurze, nie? To mają z wesku może, bo on był szandarą, nie? Albo na kłeniu jechał. Jo. O tych postaciach... Jo, my sobie pogadamy o Szwecji, ale to był ten czas, kiedy te knepy są rechtowali do tego, nie? Takie, tu było tej rzekły łesiobce i tu ja mam pytanie do Waju. Przede wszystkim subskrybuj ta nasz kanał i na bieżąco komentuj ta, dawaj ta paje w górę i napisz ta w komentarze, kuli do was grepów przeszło na Halloween latos, a kuli ju siopków so pojawiło okol was doma, bo to jest ciekawie zagadnieni. Z tyma siopkama przód było tak, że to często chłedze letyco na przykład miele tako sezonowo robota, że łebzema nie robi, przód budowlanka nic nie robiła łebzema, te budowlańcowie oni so też musieli zarobić. Jo, to ci młyryś, tynkyś, to znaczy oni tam jedno, oni wszystko wiedzą zrobić, kol do domu, oni są też majstrowali i też chodzili do domu, śpiewający kolędę, zapowiadający te głędę, składający rzeźbę, no i też znają takie opowieść z lat 50 czy 60, nie? Że jeden chłop, taci starsi, on jeździł SKM-kum do Nunta nazad i kolędował w banie, nie? Znaczy, czy był na banie, to je nie wiem, ale myślę, że nie. To wtedy ledze spokojno podchydali do tego i te zweci to były na powyżną brunę. I teraz bardzo często niektórzy, a to taci tamtego, Halloween nie lepszy. Jo, tak to jest. Halloween je lepszy, tak sowedowo jeść do tego wrócimy, bo myślę, że kol nas to, co Amerykunie, czy Celtowie, czy Anglosasowie mają w Halloween, to memu dopirze na głedę dość podobne są te zweci, jeśli idzie o ten antropologiczny cwek, ale do tego przejdziemy zaraz, jeśli jak my jesteśmy w tym adwentu, to, że nie może tej zemi łebrabiać, bo to zemia może być zreniono przez to, że my jaweru, to tak jakby my komuś skóra rozrywali. Tak jest. I mnie sowedowo, że to jest taci antropomorfizowani zemi, jak no taci żywy organizm. I to jest dziwne, bo my wiemy, że w ta matka Zemia to wie, że nasi przodkowie gdzieś tam 1000 lat nazad, ale to jest świat sprzed 50 lat, a może nawet 30. No może 30 to nie, ale no to 50, 70, 100 lat, to możemy rzec, że jest wielotopilowany. I no tak jak kiedyś ta skóra musi się zagłeić, ta skóra zemska, bo to jest na jej matka. Nie może jej zbudzać, niech się odpocznie, bo jeśli ona co narobi. W zimku zamiateli robotę, żeby dać nam ten brzyd. Nie? No i wtedy ten brzyd byli mniejsi, więksi, to też zależało od tego, czy my przyjmiemy przodków na ich do swoich checiów i pojawiają się paneści. I tu jesteśmy w tymie prawie głedów. No wnet głedów, bo wilejo, no to jest ten dzień przed głedama, bo wtedy so zacinają te wsiedci maśkare. Tu mamy pora płezwów i pora grepów, które gdzieś w rozmaitych ciądach przechodają przez eblekły zajaci po stację. Rozmaity. Co jest, to się pies, co jest, to się paneści, gwieździ, gwiździ i tak dalej. Tych pozwów jest bardzo wiele. No i bardzo ważny tam był kuń, na przykład. Nie? Nawet taka skłynia, co chodzelo blues, nie? Skłynia, jakiś tam prowadzący byli kuń chodził, nie? Był niedźwiedź, był błecun, no. Wszyscy wiemy, kto na madzece dywy.
Nie? Tak Ja wiem, jest. że w szkołach tam gadają rozmaice, nie? Ale Jako z biologia tam ma swoje teorie, ale wiemy, że ten błecun jest potrzebny. było niepotrzebne i tak po prostu to od niego wszystko przychylę, nie? Jo, tam jakiś kwezyl był, tam kłeza bela, w niektórych miejscach bela mylpa. To w jest gniewo ciekawe. wiem, oni na to godają kozelboci, tam są niego do gwiździe, czy paneści, ale prawie kozelboci i tam myłpa tyś je. No mylpa jest bardzo fajne, nie? Bo na skecie i tam dokazaje i takie egzotyczne, nie? Ta mylpa, nie? Takie. No, takie egzotyczne jest też kamyla, nie? Czy kamyl, nie? Jak to gadają w strzelnie. I one cały czas chłedzy, nie? I je wespół, czy ja tym knepu, co i to co zeblekli za niego, nie? Jeden za dredzim. Jeden za dredziem, a jeszcze jeden sedzi na górę, nie? Na taci drewce, nie? I fajnie to tak leży, nie? Jakby przyjechał z dalekich stron, nie? Ten taci cezy świat tyś tu jest potrzebny, że mamy z jednej strony ten świat łeswojony, tych błecune, tych kozel boków, barane, a z drugiej strony musi być ta egzotyka, jak no ten przedstawca innego świata, bo gwiździe czy paneści to są taci jakby postacje z innego świata, przekroczenie granicy. Ja jeśli wrócę do tego Kamila, nie? Czy Kamil, nie? To rozmaite to gadają. Jest w jednym przybyciwie, jakiego widza, gdzieś na szosejach, ta teoria Stoltmana pochydaniem płezweka siebie zbliściło w składu to przeszło do nai. Że to jakiś arabści. Persi, to się tam z arabściło, że słowo kasub znaczyło błygati kłypc, nie? I muszę to jakiś pełnił. Jest to sportowe, ja teraz nie No to jest tak jak ta Wielgolechia, te teorie, to my mamy swoje ziemie od ale Arabów. ci skojarzenia nie mówię, kolceło. Ale z tą małpą to też ciekawy, bo chłop, którego bardzo serdecznie pozdrowią was ta górści z Gniewowa, który tyś chłedził za kozel boków w Gniewowie i uenna ma tu płeżycił tego bara na to jecie, to jest kozel bok, czy nie wiem co to jest. Taci kwezel I do technikum górści go nie chodził, ale to motyś dobry, 50 lat pewno. Jest rzeka nawet kawiciły, no. A to go do muzealnik z Muzeum Pustki Ziemi, także co znaje na tym. To ja widzę, że UN był używany bardzo często i gęsto i w słynnych latach po tych śrubach tyło widzę tyś. Renowacja przechodu. Jakaś renowacja tu była przeprowadzona, choć no, najpierw to wzięli do muzeum, taciła kłezla. No, fajne. Ale to Gniewowo musi wyrazić zgodę, ja tyś nie rzekach, gdzie on jest przechowywany, bo to by mogła zaraz jakiś złodze jebec. O, jest jeden baran przeszedł. Jest jeden baran, ale taci baran, co mamy Tereska w projekcie Powrót Paneśków. Mu jest zrechtowany, stowera drechu w Muzeum Poczci Ziemi. My taci projekt, 2 lata towary, nie? I robimy taci zyzniowy na XXI wiek, nie? Bo nie lecści, te nie cynści, te nie lecści, nie? Żeby Ale to dziecko wzięło do ręci. Ale to jest też fajne, bo to może zachęcać wsiedcich do robienia, no bo nie każdy ma doma chłewa, żeby taci rodzi sobie załatwić cię futro, a To może prosty materiał. Karton jakiś, nie? Stropian, jakiś filce, nie? To jest bardzo libia, nie? To co to jest? Taśma MacGyvera. To może miga z tym obkrącę związę dali fruwel czy tego, nie miga, amerykański jakiś tam fliger, nie? To ci, no. Ja. I to kłysa mnie dej, albo coś takiego, włecu na moją umę. I dziecko, i starsi może to zjeść i może z tym nic. I taci projekt paneści wary i każdy może do nas przyjechać do muzeum i sobie zapożyczyć to i z tego skorzystać. Zresztą was redaktor Adam i z tego korzystał. Tak się składa, że już z tego korzystał, że my z tym jechali tyś do Poznania, gdzie ledze byle zdziwiony, jak to można zrobić. I myślę, że to jest taka dobra droga, bo mego dumę, że Halloween wszystko wypiero. No mówię temu wypiero, że tyś, no ciężko je, fajnie by było, żeby ktoś zrobił sobie coś taciego, jak wamota taci możliwe z rupta, ale no nie każdy je w sztandze to zrobić, nie każdy ma czas, nie każdy wie, gdzie sobie taci rodzi załatwić, a tu można z prostych materiałów zrobić i tyś po sąsiadach pochładzać. Jak oni nas na Halloween wpuściele, no to oni do nas nie wenekają. Mam na swoje tam, pyrtka fajnie daje, nie? O, elegancko. No to
też może każdy zrobić. Idziemy do lumpeksu, albo bierzemy łyca tam, upeni, jakieś stery znoszone, robimy rodzi z rolci, co jest nama po tym papierze z sityza, to jakoś tak wymalować i mamy diebla, bardzo prosta sprawa. Takie. Widmo krysi zajemu dacji. To dzwonimy do muzeum w Płycku. Halo, czy wam tak kwezel błeka? Nawet katrze. A Purtków tam jest. A Purtków też, na Purtków razem ze mną tam z grepą na Jeźwicy. Dobrze, i ja tu wrócę do prawie gniewu, a ten chłop, co mnie to płeżyć, on godu, że jak on był no młodszy w grepie, to on za mołpa był i oni go w jedno nagadywał, ale że mołpa to musi na stół wskłeciec i do lebok on wskłecił, cały jestku wywalał, bo oni tam jest obedowo na Sylwestra chłedzą, coś taci go, bo to tyś rozmaice. I to było wsiadł tam do stołu nastawiony wsiadko, to wsiadko zlecało raza z tą mołpą, także śmiechu to dało. No myślę, że taci wizytę mogą bec dać wiele sportu. Jo, prawie utoślo, żeby te paneści, taci jak ten kwezel błek, oni wbiegle do domu, zatańcowali, skłekle na stół, coś tam z grepa wycygnęle. Coś na ziemię zrzucił. Błecą był taki, nie, że haha, jeszcze dumte. Łen wycygiel tam z grepów, nie, coś do zjedzenia, albo ścipnął tam dziewczutko, żeby łena dziecko dostanie. Żeby orną go pilować, Szandara był też, jakieś strefa w jednodelni. O, Gwiezdor se pojawił, z nim raza met, bo łen bardzo często Dzece pod stół, dzecum rozdawał te ręci, albo sztek w ręka komuś mógł dać, nie? Jak było taci zamówienie, nie? Bo dziewczątko było taci, to dostało w ręka i ona wiedza wtedy, tu musimy coś zmienić, nie? Ja plus rzeka, że tym kozelbokach teren tu przesiedł je Franz Wandkach teren nama zaprezentował, jak to wezdrało doma. Kolmie doma prawie w latach tak początku są sątech, nie? To te paneści, bo w starzy nie byli paneści, albo gwiezdci sobie dalo, oni wchydali do dum, nie? Byli wpuszczone wtedy, nie? No i pamiętaj, my jako dzece tak strach mieli, nie? Wileją, Gwiezdor przyjdzie, paneści mną, trochę taki stres był, nie? Ale jest z tego cesia, bo to dla mnie była szczepionka, nie? Co jest o wyplakil za młodych lat, co jest o bojel za młodych lat, to teraz trochę mniej są boja i trochę mniej teklisów. Ja jestem zaszczepiony, nie? Na tacy sytuacje, tacy niespodzajne, nie? No i to musi coś przerechtować, nie? Jest to geder, że cały adwent był geduny o tym, czy przyjdą ti, że UN przyjdzie ten Gwiezdor i tak dalej, nie? I tam było tańcowanie, tam było rykanie, granie na akordeonie, z babą co tańcowała na podłyżym, czy tam będę do domu, nie? I trochę to się zmieniło w latach 90. Lecę tak dostale trochę więcej detka, tak zaczęli tam są bogacec, nie? A ciesty tepichy kupiłeś? Jo, tepichy, fajne, kupione, z Niemców przywiozli, flizę, taci, że lepiej paneśków nie wpuszczać, bo się nas smrodzą, oni to skażą i będzie końc świata, nie? I tak był taki czas, że te paneści tam prześle, potańcowali na podłeżym, trochę tam poskakali, tam coś tam, tak jak ten kwezelbek, co na i odwiedzel. Ale widzę, że Tereska po tych latach takich 90. i ten początek tego 21 stulecia, to co zmieniło. I ledze zes chcą, żeby te paneści chodzele, wiele karną są reaktywowa, choć nie tak wiele, jak my by chcieli, nie? I oni są wpuściwani do domu. Co wicy, ne prejta będę. Oni tak stoją z żum, po prezę? Prejta. Jak z Fiotkowie chłewe, że tak, ale pana chce tak wpuścić? Nigdy tak nie robił. I wchadają, tyś coraz bardziej to rozwijają, bo przy te lata, pamiętaj, paneści nie mieli ni żadnych takich kwestii do gadania, tam może jakiś rzeźbę tam weplenyle, nie wszeciło dobry na Głedę, czy tam wszeciło dobry na ten Nowy Rok, cali, nie? A teraz coś tam gadają, jako scenka taka jest. Scenka jakieś przedstawiają, nie? Tyś, każdy pydą dostel po szpyrach, nie? Musiał bać. Delikatno.
lepsi krążeni belo wtedy w człowieku na tę głędę. Taki masaż bardziej Człowiek najadli, nie? Jak dostał, tak pyjdą, nie? No to zale, to tak no, i to belo oczyszczony, nie? To I metabolizm resiu i jo. Także... Ale to, ja nie wiem, czy to nie jest też tak, że na całym świecie są tak dzieje, może w Europie, może nie idźmy się na cały świat, ale w Europie, że my jesteśmy pewna nawielniony tego tacich głedów, jak są przedstawione w kasiepścim roku webrzandowym, frantówka cybergłedę, gdzie musi być ten Santa Claus, musi być Kevin lecec w telewizorze, muszą być witci, wszystko je taci polukrowuny, miodny, a my jednak chcemy tę autentyczność tej. Pewna nama so teśno zrobiło, nie blus nama, bo pora lat, ja widzę na Facebooku, to jest też kwestia tego, co ja gdzieś tam mam typsnianty, żeby były bzyrac, ale myślę, nie blus mnie. So pojawiają te kukiery, to są nazywa na Balkanach, pełniowi Słowianowie mają, też za tacich prawie rogaty, jakiś tam zwierzęta przezebległy, chłedzą, taci pochłedę robią. W niemieckojęzykowych krajach je Krampus. Co to jest za stwór? To też taci stwór, taci z nieznanego świata, taci połączenie człowieka ze zwierzęca, nie? On prawie też taci rodzi, nawet kawikrzy, nie? I te krampusy są tak strasznie, nie wiem, je bez zazecka tam To te gwiździe to taci są... stres na sali rzeczy, nie? Te gwiździe nasze to nie jest nic Nie, przed te tym, gwiździe to przedszkoli do nich. Te gwiździe to przedszkoli. Ale tak na całym świecie było. Ledze są przezeblekale za zwierzęta, żeby dostać sobie tych zwierzętów, to młec na późniejszy czas, nie? Jak błecyn, nie? Błecyn przyniesie dzece, nie? Jest to przezebleka za tego błecuna, jedna miel dzece z grepą, a jeźwici. Ja. Jest to Jak ktoś mu rodzi, to jest jednomłecny, nie? No, tu jak ktoś mi rodzi, to jest jednomłecny, nie? Rozumie sobie bic, nie? Rozumie biedkłewa co swoje, nie? Niedźwiedź to jest, no, sety, nie? Prawie na zema, oni ze spac, nie? Ale nie na żarty, nie? Na jady. To jest bogactwo. To jest bogactwo, to jest to bogactwo, nie? Jurnos, nie? To jest kwezel błeku, to jest, jak on se tam błędnie. Bardzo dobrze, bo tam łec jurnosce przyjdzie do mnie. I sukces demograficzny gwarantowany. No jak paneści chodzele, to na Ibelowici. Chcemy. No To są fakty, to są fakty. Jest takich europejskich ciekawych zweków, to też walijcice mają. Mariluit to jest kuń, ktoś co przez bloko zakłenia, ale to jest ciaśka kłenia, jakby trup kłenia. I dredzi chłop go prowadzi, ten koń tam coś spiewa, gospodarz musi mu łec spiewać tak, żeby sory mływał. Jak mu sorymę skończą, to on musi wpuścić z tego konia bena. I to jest też następny wątek prawie, że tam jest ten trup konia i ta śmierć z kłesą, kol nas tyś chłodzi. Ale kol nas to też było. Tego kłenia co brała, poprzedza, nie? Ta czaszka była wykorzystana. O, tego ja nie wiedzą. Ja, ale to lata temu, my tego nie pamiętam, bo nie jest to opisane, ale na gwesle brele te reszci po zwierzętach i było to wykorzystane do chłodzenia w tacim karnie. Nie? I ten wątek umarłych w paneszkach, gwiździach tyś jakby je. To jest taki nasz ekwiwalent tego Halloween tak całego. Tak no, co to jest? To jest na jej przódku, nie? Z ligą brodu. Bialka też była przedstawiona baba, nie? Tak pomerlone, nie? Styry, tak trochę też łebrosle, czasa jakieś chłysta była na głowa, miała na głowa założone, wymalowane jakieś tak dziwno, nie? To są najprzódkowie. Z tamtego świata przeszle łebezrzec, co są złe kolnaje, nie? Przeprowadzele ze sobą te zwierzęta, co dawają nam łec, błekadność. Bo im ma zanolego, żeby nam osodarzało. Tak je. Bo dla ich przodków ten świat realny, na jakim my żyjemy, był bardzo krótko, ale tak poprawiłem, co Michel z tym świata, teren był lepszy, choć nie dla wszystkich. Nie jedni musieli odpokutować tam na tym świecie i wracali prawie jak ti lechy, nie? Ale z nim mamy sobie wiele rada. Z winkama dzwonili, nie? Tak jest. Jak się zadzwonilo, to i tego lechyło nie było, nie? A zresztą w Kaszepści na monologię
nie ma 100% postacjów lechych i 100% postacjów dobrych. To są wszystko misie. Tam jest pyl na pól bardzo czysto, nie? Albo pyrtk. Ona pyrtka. Nie, niby lechy, ale tak po prostu my się z niego śmiejemy, nie? On też pokazuje, ja ci mejesme. Czasa, ha, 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 czasa, czasa, no, jak ledzę. Te postacje są jak lecę. I tyś co do tego, że postacje mają nasę larwę, to tyś od antropologicznej strony szamanowie mają larwę, wchodają w trans, żeby przemówiele przez nich przodkowie i bardzo często ten szaman później nie pamięta co on godu, bo to nie on godu, to godu duch przodka. No oni jest bryle, nie? No oni tam miele swoje też wspomagania, ale... ale to specjalno, bo to tyś łączyło ze świata, nie? Tym dredzim, a nawet katrzecym, nie? To I tyś, jeśli tu dodam japoński teatr, no, tam tyś oni ti aktorzy w larwach chodzą i to idzie o to, żeby przedstawić coś, co mój przodk ma do powiedzenia publiczności. Także to jest coś, co dzieje na całym świecie i my się tu nie różnimy. Ja jeszcze powiem, że jak ktoś zaloży larwa, kostium, mundur, szandarę, to są temu człowiekowi też charakter zmieniły. Spróbuj to doma. Jest to wtedy inszy maleza ma. Bardziej taci doledzy, ważniejsi, śmieszniejsi. Jest to larwa i szpidziel. Jaki węża Maria. Łedra za humor jest poprawiony. Jest to wtedy inszy maleza ma, nie? To jest bardzo ciekawy wątek. No, o gwiździach możemy tu wiele gadać. To są z jednej strony zwierzęta, jakie mają dać nam amulec, z drugiej strony dechę przodków, które przechodają i to wszystko jest z jednej strony charakterystyczne dla Kasiep, ale z drugiej strony w całej Europie to wesdrzy tak samo. Następną rzecz jako mobec i jako je tu elementa dekoracje mamy tu zbłezie. To nie temu, że my tu jest magazyn jakiś robimy do plonów, to za 100 doła tego nie zamieniło. Taci snop musiał być na święta w tej pańskiej izbie. Ja to taci wedraszowany. Ten jest taci wedraszowany, ale pora lat... Wiedzę, czy lata, when tu stoi. Ja, no, ten snop co pojawił złotą farba, nie? No, niech to złoto do niej przyjdzie. No, ale to jest rzeczy. Zbłeży to jest rzeczy i musi z nami być. Nie bluz w lato, nie bluz w stodole, ale w checi tyś, nie? Czasem ten snop był tyś tak przyozdobiony, insi ma smaczka ma, piernika ma, kuśka ma, łyżycha ma, to co ledze miele w kulce, żeby to nama przeniosło jak najwięcej dobrych złotych pieniędzy na cały rok przyndny, nie? Później snop szedł weg do przeszła Danka. Danka z niemieckiej kultury, naprzód w bogatych heciach, w miastach, w szlacheckich dwerach w XIX stuleciu, a już tak na dobry XX wiek, początek XX wieku, we wszystkich heciach, na Kasiebach, czy też w całej Polsce, Danka już na dobry we Piarla snop zbłeżyło, ale co ustalo? Łeb zdybiani. Tyś kuści, pieprznici, łyżychy farbowane, zdobę zrobione z papieru, ze złotków, ze strzyberków, ze czekoladów, nie? Jak dziecom teraz opowiadamy, że jak dziecko dosta czekoladę na geburstach, nie? To złotko było chowane do książki, zamkli i w agwence było to wycygnione i stało bele ozdobę robione. Nie? Sloma też się pojawi na dance taci stery. Nie? I to jest tako jakby pozostało po tym snopie. Jo, w takich lincuchach, albo taci ozdobę też się robilo apartnie z tego. No i to też taka ewolucja jest, bo widzimy teraz, że Danka, powiem, ale zaczyna odchadać i my te danci robimy co? Z książków, z jakichś włóczków, nie wiem, ze śrubków, z rozmaitych rzeczy, albo wyświetlimy w telewizję. Albo nieraz z budlów, z jakiegoś napitku, nie wiem, Tyś, to już mówi dzwony nie? Także ważny jest ten symbol, nie? Tej bogatności i żeby to nam przespojrzało
pieniędzy, dobra, zdrowia, bo to jest zdrowie też, nie? Ten snop, to zboże jest zdrowe, bez tego my nie możemy żyć, nie? No i przodkowie też muszą przyjść do nas do domu na wilejo, które naciadać bele i tak bardzo i nie belo. Jest w latach 50., 60., nawet w 70. w wielu domach wilejo węża tak, że ledze sydle do stolu, zjedli. Wiecie, że jak w jedną bluz to była ryba, brzodowe zypa, nie belo, tam nie żadnej łaplytka. Przeszedł gwiazdor, albo paneści prześle, później też szło se na pasterka, belo powszedł. Jakiś tam daręci bele tyś, albo podtadanka, bele schowuny, albo ten gwiazdor przeniósł. A jutro mamy w szeczce w domach wieleją i wiadomo, że to jest odwiedno. Nie, to nie jest odwiedno. W niektórych domach ta wilejo bela, w niektórych nie belo, bo tak jak z kolędnika ma, co jest to inny pies, tak w każdym do domu to jest weci bele kunskińsi. To zależy skąd bela mema, skąd był tatk, łupowie skąd bele. Na przykład kolmie doma od strony meme, gdzie rodzezne byli z Pelści i temu wieleju bela. Kol mojego tatę, gdzie bele sami kaszebi, nie belo wilei. Dopiero w 70 latach ta wileju się pojawiła, nie? Jo. No i przychodają ci przodkowie i chcą się sadnąć z nama, chcą zjeść, chcą się łegrzać, chcą napas łycze tą danką farbną, którą pamiętają z tych czasów, kiedy oni na tym świecie byli i składają nama rzeźbę. Dzisiaj przebycia naszym gościem jest Roman Drzeździon z Muzeum Pucci Zemi imiona Floriana Cenowe w Pucku. Teren organizuje konkurs Benie zabec młode Starków, to jest konkurs nad jacim memu patronat medialny, no i rocimy wszystkich do udzylu. Zaprosił jak no Muzeum Pucci Zemi, Muzeum Pismienizny i Muzyki Karzewsko-Pomorskiej we Wejrowie i gmina Płyck do konkursu Benie zabec młode Starków. Teren od przedniego roku będzie w nowym wydaniem internetowym, światowym, bo każdy ze świata będzie mógł przesłać do nai krótki film, na którym będzie jego getka przedstawione jako szpert, jako pieśnio, może so przezeblec, może zatańcować, może śmieszno coś powiedzieć, ale może też na poważno. Te filmici może trwać do 25 stycznia 2025 roku, a rozstrzygnięcie będzie na początku gromicznika. Zapraszamy bardzo serdecznie do nowej edycji Benie zabec młode Starków. I ta roćba jest bardzo fajna, bo pokazywa, że się zmieniło ten konkurs. To nie jest blues konkurs recytatorści, gdzie taci ze swoje wierzte recytajemy, ale taci można rzec talent show. I tu przejdziemy do tego, jak się zmieniwają też kasiepści głodowy z weci. Mamy te piękne gwiździe w wedowku albo starszym, albo nowszym. Lżejszym. Wersja light i wersja dniowo, ale jeśli ten błecon niech je, bo z demografią bywa rozmaice, to i kozelbok, i błecon niech tu nama są z nama. I jak to widzisz szansę, żeby ten zwek so reaktywował? Co trzeba zrobić? Wiemy, że ten projekt w muzeum mo zainspirować, mo pokazać, mo być takim placach, gdzie można zacząć robić te rzeczy. Co jest potrzebne, żeby ten zwek po prawdzie wrócił do heciów? Tu jest podziękowanie dla jednego chłopa na Kasiebach, Piotr Kowalewski, Bóg zapłać. On zaczął parę lat temu spisować, że jest 15 chłedzą, gwiździe, nie? W jakich placach na Kasiebach. I robił takie, na korce Google Pineści. I te prawie były pokazane, nie, że starsi chłedzą, że zecnikarna chłedzą. To też była taka inspiracja dla nas, żeby ten projekt zrobić, bo zapłać też za sponsorowanie tego, bo bez detka my tam wiele nie zrobili, ale starosta powiatowy dalo nam grant, Niloni i Loni. Dzięki temu możemy te prawie maśkarę zrobić przez obleczenia i jachać do szkvelów, zeca ma mocy z nią o tym gadać, dawać im widzę, że Halloween, dobra, okej, ale my mamy coś lepszy, bardziej atrakcyjny.
I do niej tyś dzwonią i ledzę ze wsłuch, że kiedyś tam chłedzele, paneści i oni by chcieli reaktywacja zrobić i dzwonią, no wypożyczitował nama te maśkarę, doradzetowa nama coś, nie ma sprawy. Dzwoń ta, przejrzyj ta, może to napisać do niej, my mieli stara, żeby to wama pomóc w tej reaktywacji, wypożyczymy wama te maśkarę i resie są to do przodku. Resie i przede wszystkim chcemy lezom pokazać, że to nie żadna wiocha. To nie jest nic lechiła, to jest bardzo dobre łydba, no to żeby te święta głodowe były bardziej taci radosne. Radosny, nasze, nieśteczny. Nie wiem, czy to widzą też na Facebooku są grepy, są profile tych gwiazdków, paneszków rozmaitych. Są egliszywają, sikają ledzy, zachęcają do tego. Wczoraj mieli w szkole, w Klaninie, też taci zajmę, tam 50-60 dzecy, wybaczcie, młodzezne, było na tych zajmach, niektóre taci zasrumuny, ojej, co to jest takiego, nie? Niektóre tam w swoich tych komórkach sedzalo, ale i taci, ja ci to jest fajne. Lonimy chodzele, albo ja chłedzel z taką grepą kiedyś, tyś, nie, baro nam co widzę, a kulimy miele zarobiony, bo to ty się weźmie, żeby ten aspekt taci finansowy tyś podkreśliwać, że łęty się, że może na tym zarobić, nie? Bo my by jest, my taci pragmatyczny, no praktyczny bardziej. Tak wezdzie. A od kulturowej strony to jest bardzo ważne, bo jak to są dechę przodków, to oni do coś muszą mieć od nas. My bleścim dową, my darenci do. Muszą być, ja. Także tak to wezdrzy. Godu medzi se z Roma nadrzeździona z Muzeum Puczci Zemi miona Floriana Cenowe. No te kuńcimy rzeźbama, żeby te zweci były żywi, żeby te święta były poprawdze radosne dla wszystkich, a żeby były radosne, to trzeba wpuścić. I tego głesca, dla jakiego my ten uelny plac robimy, i tego przodka, do jakiego my ten uelny plac robimy, bo to i tak można interpretować, żeby te święta były radosne tyś przez prawie te wszystkie elementy, jakie w naszej kulturze są. I wam nie rzecza, ho, ani Merry Christmas, leno, wszeciło belniło na głodę, krócechno, wszeciło belniło na cały rok. Niech wam ma świat, rynką widzę, a najlepiej, żeby to był kasiebej świat, Bóg zaplac, że je mógł tyła pogadać, powiedzieć to, co mnie na sercu, a w głowie sedzy. Bóg zaplac. Bóg zaplac wiele razy. Rocimy do tego, żeby subskrybować i żeby przy tym familijnym stole nie gadać zderchłe polityce i we wszystkim tacim, ale coś tam wspomnieć, żeby na tego YouTube'a zazdrzeć, żeby tam knypsnąć, subskrybuj. Niech wszyscy we familii wiedzą, że Kasiepści Media się rozwijają. Do uzdrzeni, do uciecy, wszedci głębelny głę, na tę głedę, a przed nowym rokiem my sobie się uzdrzymy w bardzo ciekawym towarzystwie. Kasiepści influencerci zaproszę do tego, żeby nas łebestrzec. Do uzdrzeni. Energia do informowani dowona ma Akademia OZE, na pomoć sobie zaciąć kariera w odnawialnych zdrojach energii. akademiaoze.com. A tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udatkowieni modernizację hecie. Kasiepści Media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. W Kasiebej świat wsiedkłe na glans dzanka dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Na jej programy są dobrze wykuncione i dzanka dobrzyńce. Solid Invest Poland, wykuncienia.